Sa Bilog na Nasyon, Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon, Martes 9 de Hulyo taon 2024. Ang pagrespeto may salambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan sa muyang paglaom na yaon na po kita gabos sa marhay na sitwasyon igwanan nin resulta so maghapon niya tong pagpagal paghinguha sa paagikan sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak sa mahal namang Diyos asin ang paghigos idiretso niya to yan. Bicol Target na po, naglalaom na yaong kamo nagdiretso ang mga nag-aaran tabay, kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 ang hapon, katuwang tadyan sa pagpresentar kang programa ang Mega Force Patrol. Sa panginot ni kumpadreng Jimmy, ang samuyang chief reporter, kumpareng Al, kumpadreng Jomar, Joshua, sa Manibela si Henry Mata, control teknikalan sa kuyang kumpadre Padeng Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom yaon dyan si Jen Matthew Balyaran, siyempre ang gabos na yan sa supervision ni News Director Mardela. Sa production yaon dyan si Madam Shia Leron, siyempre igwa pa kita sa tuyang social media platform ang DCGB News Online, si Jimus Barrios Asinantropa. Sa IT, tamay broadcast man kita sa internet, worldwide, netwide, DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube. Si Jerome Nico Martinez, anuman tabian sa indong pinagkakasiributan nagbimerienda o naghanda na kan pamanggihan. Imbitado mi kamo sa programang Bicol Target. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Sige, dahil na kita magpara patumpik-tumpik pa, idiretso tanaan bareta dyan sa luwas, nasa linya si kumpadreng Al Armario. Diyos marhain hapon, kumpadre Ngal, what's happening? Salamat Padre, maray na hapon. Dahil nangyari sa appointment ni Divine Banyares Buenavente na maging full-fledged na provincial administrator. Ini pagkatapos na nagburutuhan 10 kuminontra, 2 sanaan pabor. Iga-proponer ni board member Attorney Sina Onrobia de la Cruz ang pag-aprobar na kutana sa konfirmasyon o pag-confirm na kutana kay Madam Divine Banyares Buenavente na maging full-fledged na provincial administrator. Alagad naging negatibo ang reaksyon kan kadaklan ng mga board members pag-abot sa discussion. Not sa pagproponer ni Onrobia, nag-object tulos si board member Eva Josephine Ribaya. Nag-rason man ini o kaya sa sayang manifestasyon, sinabi kanina namumundo siya dahil akan pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Digdi na sa Romantaga Norte, ini pala si board member Ribaya sa tubo man sa Norte, gusto niya man kuta ng makauron lamang ang Presidente. Alagad ano mundo ta daisinda na imbitaran
na mga board members kada clan sa Rodingdi sa pigputukan kanisyo ining acting provincial administrator na si Madam Divine Banyares. Sa royal sa naging sentimento ni Ribaya, sa ropa naman sa mga biodata sin pagpresentar na kwalifikasyon ni Banyares na ikumbinsido si Ribaya. Kaya sa maling sabi, no ang sayang boto. Dakol paman sa mga nagkorontra araw kay board member Attorney Melissa Badesa Armedilla na siring sa sentimento ni Ribaya kontra man inio sa konfirmasyon kay Banyares. At sa ropang nagkontra, nagboto man kino si board member Ray Bagais, board member Dante Arandia, board member Jessup Salceda, board member Vic Siga Jr., board member Esiam Ismail, board member Kokong Salceda, pati na si board member Mateo Gamboa, si siyempre si Abadesa. Kaya bali 10 tabi pa so nagkorontra. Duwa sana nagpabor, siyempre ang proponent na si board member Robia, nag-yes man si board member Vince Baltasar, alagad technically, talagang dahil nakalusot ang appointment na niya, konfirmasyon kay Divine na Banyares Benavente, nasa buto nga na 10-2 sa mga board members. Okay, Iyan, in so far as sa provincial administrator is concerned, dai talaga, totalmente nang ginilid, ano? Na ito, parang dead na ito tabi pa So, proposal, pigproponer ni board member Ronrobia. Bako araw ka itong susa ining assessor na pwede pa na ibelta. Pig-reconsider ito, pig-agad na reconsider, pero sa nakaapat mga itong beses, nagkaapat itong beses, so ikapat talagang wala na. Di pareho ng pareho ng binasura, so ipipakihuron kunta na kan gobernador na konfirmaron man, uyunan man, tanganing iguanan nin permanente dyan o kay regular na asesor, buda kunyan, buda administrador. Opo, tabi pa, para araw na ka, doang, may basura na. Okay. Naman, kay Banyares. So, what will happen, duman sa posisyon, is it vacant? Itong sa assessor, iguanin posibleng mag-asumir para mientras so assistant, di ba? Ang sabi, pero gatid man yan kan gobernador kung diretso niya mag-UIC. Ito si assessor, tapos sa provincial administrator, depende magyari sa gobernador, pero din hanggang mapupul pledge hanggang acting sa. Ayun. So, dahil man paran, magkakaigwanin vacuum sa servisyos, both kan provincial administrator, dispes kan assessor, pero anigo lang sinda, enkargado. Araw kaya na nagugutabi pa kasi buder man kan gobernador na kung siya pagkitiwalaan niya dyan as acting, pero sagod sa naman, mapupul pledge, recognize kan civil service. Ay, yun talaga. So, yun ang problema sa civil service. Oh, sige tabi. Okay, so yan tabi, panihan, sa mga highlights, digli sa sesyon regular, kan Sanggunian Panlalawigan. Alar Mario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa dagdag na istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan, regular na sesyon kaya ngunyan Martes. I think it's about time na siguro may mag-ing-ing sa gobernador or the governor himself, si Attorney Grex Lagman, magkusa na mag-extendir nin kumbaga ano talaga may konsa sa puro kandila ko kasi bago na yan, mag-reach out yan because it's apparent na ang Sangguniang Panlalawigan has made its statement. Makusog ang tindog kan Sanggunian Panlalawigan ngunyan na in a sense adversarial
sa Chief Executive. We qualify why dai na basta-basta nakakalusot ang mga lakdang na ipipasa dyan kasanggunian panlalawigan coming from the office of the governor. Bagaman minaagi yan sa matinding scrutiny, minaagi sa luho kan dagom padingnald. Bako naarog ka itong mga early stages ka na lagman administration na dayaday pan pag-iriba-iba. Ngunyan someone has to reach out because the sangguniang panlalawigan na ngunyan has made its statement, message sent. Wala na kami sa inyo. Dahil na. So, paano yan tabi? In the meantime, to a certain extent, igwanin epekto iyan sa governance ka na lokal na gobyerno kan probinsya ning Albay. Nga, look, inda ko kung nagpapadagos ngunyan, one of which is inibagang pag-renovate kan Peñaranda Park. Inda ko kung duro-diretso ang trabaho ngunyan physical with the resolution passed by the sanggunian kanakaaging semana urging yung DPWH 2nd District Engineering Office na punduho ng unayan. Tada isinda nagkaigwan ni nagkakanigong pagrespeto kasanggunian panlalawigan. Igwa gayon ding pagrespeto dahi taisi sa gobernador. Ba't sa sanggunian naghihimotok yung mga taga-sanggunian dahi kami lamang nakaisi kaayan. So someone has to reach out. Inda ko kung nagdidiretso ngunyan ang physical na construction. Inda ko kung so 2nd District Engineering Office through the good District Engineer Attorney Bong Azotea nag-accede o naghid duman sa resolution kan sangguniang panlalawigan. Although ang resolution is just a sentiment. Pwedeng dangogon yan, pwedeng dai. Kaya lang, a statement again has been made na the sanggunian now is a force to reckon with insofar as its relation is concerned with the chief executive. Someone has to reach out. Inda ko sa natabi kung sa grupo kan gobernador, may makaing-ing sa gobernador, gob. It's high time na mag-reach out na siguro kita or the governor himself magkaigoning inisyatibo. Sige daw maghururon tabi giraray kita. What's good for everybody? Because ang hiling kainikan iba, this is now all geared up pasiring sa 2025 elections. Yan tabi. 2025 elections. And there are forces na siyempre pinagkukonsiderar why these things are happening dyan sa Kapitolyo Provincial. Someone has to reach out na tabi. Tatibaan makompromise ang dalagan kan Kapitolyo. Pero in a sense, daimanta araw baga kayan, pirang beses na pinakihuron, tayan baga prosesoan ang sisay man na gobernador o ang alkalde o kan munisipyo o siyudad, gabos iyan pinagatawan kan lay prerogative, wide latitude of prerogative na magpili kan sa ayang mga magiging kasabay sa pag-administrar kan lokal na gobyerno. Mahiwas ang ititao kayan kan lay na prerogative sa mga chief executive. Ika ang magpili, ika ang igwanin desisyon kayan. Dahil ka pwedeng diktahan ng anuman na grupo, dahil ka pwedeng diktahan ng anuman na kwalifikasyones, kundi kung sisay ang napipili mo, sige, dahil ning mapugulkan sa imo, nasa sa imo iyan na prerogative. Kaya bagas yan minapili. Bako sa sanggunian, bako sa kung sisay na grupo. The only thing is that maagi yan sa checks and balances, which is the confirmation kan sangguniang panlalawigan, lungsod o bayan as the case may be. O pira ng mga kunyan dyan, ipinagsalang kasangguniang panlalawigan for confirmation and concurrence kan sangguniang panlalawigan na mga department heads day nanggad nakakalusot bagatabi si Divine so sa assessor
tabi. And yung mga projects na mga memorandum of agreement na pipapirmahan na nakaipuhan pirmahan kan gobernador, gabos bagayan tabi, bako ng dayaday na minaagi dyan kasanggunian panlalawigan. They have made it, a message sent na. They have made a statement so well enough. Hindi na basta-basta ang samahan. So someone has to reach out. Ano tabi? Inda ako sana kung dyan sa mga eudantes kan gobernador nakapalibot, igunin makaisip ka yan or padagos na titindugan ang dua. Well, in a sense, ang gobernador abogado. Aram yan kan ni Governor Grex, Atty. Grex, na exercise iyan and prerogative man iyan kan sanggunian panlalawigan. Pinagre-respetar man bagayan. Remember, nakahuron ta baga siya kan one time kan ma-interview ta sa programang Tingog kan Banwaan kanyaon gayud siya duman sa tabako nako ani kumpadreng Jomar Bien. Ang sabi niya pinagre-respetar niya yan. He being a lawyer and an officer of the court, naiintindihan niya ang proseso. Pero nakikihuron man siya na sana makonsiderar man lamang tabi an sa iya manalado. So someone has to reach out tabi Araman kan gobernador na iyan prerogative kan sangguni ang panlalawigan. Kaya day man ba siya basta-basta bagami na himutok ang gobernador. Pero sabi ta nga ni, someone has to reach out. Tanganing makuha na iyan, maplantsa na. Tatibaad kon mas maglalapaan, may makompromise lugod na sitwasyon. Ano po? Sige, 25 lapas ang alas 4 ng pagkahapon. Nasa linya, Chief Jimmy, kumpadring Jimmy, maray na hapon. Yes, salamat Tabi Padi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, prepare for game on politics. Ini Antuno, kan hororon, latest information na ini Tabi Pading nasagap niya to, kaso bago, kung saan si Congressman Joey Salceda, yan, and Albert Bichara, yan, kaigwananin paghampangan Tabi Padi. Iguana, mga kunyan na yan, statements naman, the picture in itself is a political statement. Oho. Sinasabi ko, mga kunyan ito mga prominent leaders sa tercer distrito, particular sa Ligao. Mga kwan ini, kumbaga sa English, idiomatic expressions na ini. Yes. Oho. Prepare for a game on politics. Yo. Ngunyan, ang data lang ma-analyze sa ako yaon kataning si Albert Kagawad ini incumbent kan syudad nin Ligao. Top notcher. Oho, pero ang kairibanan, line up o kaya grupo nin mga politikong tagalibon. Yan, oho. Presente, kaso bago, supambato kan libon, day naman ini manigaran si Ding na Olivares for yes. mayor. Yes, oo. Si Kagawad Janero Saklag na sabi yung manan running mate kani. Sa Libon. O, Kagawad Tur Ayo, incumbent, Kagawad Dan Dikoko, incumbent, dating konsyel Andrew Ranera, and a certain Joshua Malana. Iyo. Kulang paki-dua, ang posibleng iipno da sa grupo, a former Kagawad Mark Cortez, Maho. and pag-iisipan pa, so aki ni Mayor Das Maronilla, certain Bill Maronilla. Ining mga Cortez is also a strong political group dyan sa Libon. Naging mayor baga so Yes. amaman kani. Mga Cortez, okay. Aha. Posible po na ini Tabi Padi kan pag-set up, kan line up, Kumbaga, suksok baraha. sok-sok baraha, and nagpuo na sa Libon. Yes, remember, kumpadring Jimmy, si dating Gobernador Al is now a registered voter kan Ligao City, which is 3rd Yan. district. Oho. Yan, oho. Pero dahil paki mga pronouncement kung ano ini sa eksena kaso bago, Iyo. si Albert Bichara. Yes, oho. And nagpuo na an dahil ko sabot kung inin personal na nagparasyar duman o pinaapod. Well, iyon na nga na yan. Anarog ka ng mga nagbuburotwang retrato,
is subject to so many political interpretations. May Yeah. mga interpretations na initabi pwede Which- na madali na bagaan 2025. Pinagtutubudan Oho. na arog na kanian mga senaryo sa mga masunod na mga aldaw, Mhm. kada munisipyo gayod, iyon na ini. And Ang masunod ka, isa sa ipagtataraas-taas na ang kamot. Yes, there will be the realignment of political forces dyan sa third, the Bicharas and the Salcedas, posibleng dakulaon niyan. Posibleng de yan na, dakulaon na Oho. yan. Oho. Yaw na, nahiling na magkataning Mhm. so aki. Tapos aki ni Governor Bichara and Congressman Joey Salceda. And yun na, pinagsabi tayo na politics is very fluid. Kanakaaging eleksyon, the Bicharas and the Salcedas mag-inibong na kakuan na kudal kang politika. Correct. Oho, ngunyan, uyan na. The Salcedas and the Bicharas nagsasarabay-sabay na. Aha. Okay, sige. So yan tabi pa din latest na natunugan niya to na mga informasyon ngunya na pagkahapon. Iyo. Digdi sa inda kung sa nitong babenyo ta Mhm. nagkataon kaso bago nag-upload ako sa kay ABC Federation President Jopit Fernandez. Oho. Kan pantaw na interview baga niya to ikasay mo sa programa mo kaso hapon si Provincial Engineer Dante Baclao. Mhm. Manungo duman sa posibleng mag-operate na Anpantaw Port. Kay po naman sa naso calibration kan mga transformer. Iyo Iyo. ito ang purpose ko kung nato nagapod kita kay Jopet. kay Kapitan Jopet Fernandez. Aw tanatara ka kita nagsimbag. Congressman Joey Salceda. Sabi ko napaun ni. Sabi ko dahil man pagkaraman kunya ko wala sa tatay ba ng boses mo tabi ABC. Oy, sigong Joey ini. Oho. Nya ko, nya tatayaon ni nang ito pala sabi pa de Oho. si ABC Federation President Jopet Fernandez kataning Oho. sa lamisa nagaibot-ibot so cellphone Oho. amo nagpick up amo nagsimbag. Si Congressman Joe and suminibag sa imo, kinuha sa cellphone ni Primong Jopet. Oho. Ngunyan, anon sabi kan kongresista? Sabi ko anon mga dispatches tabi ko anon mga baritang pwede na kuan taloy-aloy na bagang day niya ko ikakimang statement ko na no. Dahil sa nangaya saka na marayo no so yo ko ay Walang Kanya iya ko, ka. Kamao. Hilang iya ka. Kahuron mo sa Congress. Roron, anong bang yung figuroron? Ay, may isa na nga. Sana. Sigan ngurup-ngurup. Napalsok ng diretso. Aha. Hindi itong roron na ito. Pero nasuysay ko manggiraray. May hororon talaga palan ka sa bagaw. Tinadadangog ko. Sa residensya gayud kan Sa akan congressman. residensya ito. Sa residensya. Sa Ngunya nahapon ko na naisihan inapudan. ta. Ngunyan ko na inapudan si ABC Federation President Jopet Fernandez. Ano ito niya ako tayo? Araw nga ka na nangyari, Noy. Aha. Si Juan nga Albert Bichara magkataning ni Kung Joey. Yes. Pangtulungay ako. Correct. Maliksyon niya ang kamot. Nahiling siguro. Pagtulos niya. Nahiling siguro sa cellphone ni Primong Jopet, Jimmy Nasalita, calling. Kinuha congressman. Tayo, tarayo man ang distansya. Nagsimbag sa ko. Si imbis na nagboses ni ABC Jopet. Kung Joey. Ulukon. Ayan, tabi pa din. Mga dagdag na informasyon, mga latest update. Jimmy Nasalita din si Jimmy nyo. Thank you so much, compadreng Jimmy. Naisihan ta iyan na pagtiripunan mananggad. And is possibly duman iyan sa residensya kan kongresista. No? Nya ko, this is now a political statement na naman. Ano? Libon Group, kasabay naman sa ligaw si Albert na Bichara, City Councilor, top notcher. Now, talagang ang politika is very, very fluid. Anything can happen. Kanakalis na eleksyon, the Bicharas and the Salcedas, mag-inibong iyan na lado. Si Congressman Joey Cayton, pinagsuportaran si dating Governor Noel and eventually, nagsiblagan sa duwa. O, ngunyan, uyan na tabi. Kataning na, kahuro na ang grupo ni Congressman Joey, Grupo Libon, kasabay na si City Councilor top notcher Albert Bichara Canligaw. And we must remember na si dating Governor Bichara
kunya na sa ligaw. Butante na tabi. Nakahurong ko man siya through phone, pinagkukonfirmar niya yan. And there are indicators na posibleng mag one-on-one ang dating gobernador, Albi Chara, buda si incumbent mayor ngunyan kan city kan ligaw na si Itay Nando Gonzales. So, ano ba yan? Face off kan mga Bitsaras asin Gonzales, the Bitsaras and the Salcedas against the Gonzaleses dyan sa ligaw. Di ba? Yan tabi ha. Pagtiripo na, parang duman yata sa kunyan, sa residensya ni Congressman Joey sa kunyan, sa Daraga, hururunaan with the Libon Group, tabi, Anong advice mo, Pading Nald? Sige, ipasok muna natin si Pading Jomar Bien, then ibiyo-biyo mo na yan. Pading Jomar, what's happening man dyan sa First District? Good afternoon. Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Magkaagid na ang magiging questioner kan Philippine Statistic Authority sa indang census na gigibuhon ngunya na July. Sa mga questioners naman kan community-based monitoring system kan Syudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisel Agman matapos na magkaigwanin pagtiripon ang CBMS kan nagkapirang lokal na gobyerno kan First District kan o kan mga LGU kan First District kan Albay tangan ina mapagulayan ang maaboto na census kan PSA sa ngunya na bulan na Hulyo. Sinabi na kan alkalde na basado sa nagluluwas na impormasyon duman sa pagtiripo na ginibo sa Sorsogon, nagluluwas na nagbaguning questionnaires ang PSA asin garo na adapt itong mga questionnaires kan CBMS kan Tabaco City na may koneksyon na sa pag-monitor ng Sustainable Development Goal sa mga lokal na gobyerno. Susog sa alkalde, magiging pintahe ini sa CBMS kan Tabaco dahil ang taduman pa sa nasa census nagigibuhon sa laog nin sarong bulan pungon niya na bulan na Hulyo na dahil pa man ugaring so eksaktong petsakan pagpoon is makakakuha na sinda nin detalye asin pwede na nidang i-incorporate dahil na masyado papara hanapan hindi mga detalye ang CBMS Tabaco sa iyo na halos ang naging basehan. Gari na hiling bagasang CPMS. So sa tuya na questionnaire na pagagamit kang the past censuses ng CPMS, compare digit sa bagong format ng questionnaire kang PSA, well-identified na duman sa Sustainable Development Goals. So madali na para sa tuya ang pag-monitor kang achievement and localization of the goals dahil klarado na naka-spell out na duman ito mga targets and mga data so that we can see if we're meeting the target. Huli kayo ni Pading Pio, nangangapudan ang alkalde duman sa mga barangay officials na manteniron na nakamonitor sinda kung rin talaga ang pinakapuon kan census kang PSA asin impormarana ang mga constituentes ninda na magpartisipar nang pudan man siya sa mga constituentes kan Syudad kan Tabaco na seryoso ng pagsimbag sa census kan PSA dahil anta ini naman halos ang malaog duman sa datos kan CBMS na yung man ang pinagbabasehan kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa pag-identify kan mga programa asin proyekto na kinakaipuan kan mga residentes sa lampang barangay dito sa nasabing syudad. Roger. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Sa istorya haliman dyan sa Tabaco City, nakaulay si Alkalde Crisel Lagman. Oras, Pilipinas, it's 4:38. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin,
Madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na saba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. O di paano kayan? Tabi. Martes baga ganyan. Tuminaas nin todo naman so kunyan. So presyo bagakan petrolyo lalo na sa gasolina ano. It is because yung inventory kang US naka-affectar nin marhay. Gustong sabihon gulpiso movement man duman sa demand kan petrolyo sa Estados Unidos de America. Yan sumayor na naka-affectar kan presyo kayan tabi ano kan petrolyo kaya naglangkaw baga. So diesel medyo sentimos lang, yung gasolinan grabe ano nasa piso gayud so kunyan. So ipinaga langkaw sobra ano. Okay, so ganun lang sabi ta nga ni baga. Igwaning nagapot digdi sa tuya, I don't know, daya kuning ideya kuta sa hilingon ta daw pasyaran ta daw iyan na kung nata data kung gari na pundo so construction diyan sa may barangay Bugtong itong approach na matulay pabalyo sa Yawa River na sige daw tabi ta i-follow up taan kung ano-an sitwasyon kayan tabi ano diyan sa nasabing lugar ta gari major thoroughfare man iyan ano na kunaan na infra project na antabi sa may barangay sa may Yawa ano tabi yung approach yan dakul baga paano kitang mga say na nga ito suagi nalingawan ko no suagi pasiring dyan sa highway baga sa taludtod kan bulkan mayon pading nald day ko nasususog nalingawan ko so mahiwaso na kalye dyan magayon nun iyan na kalye so may harani sa 6 km permanent danger zone na ang lusot sa daraga na igwa dyan kung hali ka digdi sa Ligaspi say na ito suaging haning makuha mo tinukad mo ang kaito pading nalgan so nagtutugaan bulkan mayon minagi kami dyan sagkod na duman sa 6 kilometers permanent danger zone kay ribata si Christian Adrales kan Apsemo ta nagmonitor man sa Apsemo kung igwa pa nin mga tao dyan sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone kan nasa alert level 3 guide ito subulkan ba yun o di suminabay kita pag-monitor ta kaipuhan ng tama ng informasyon nakasakat kami dyan sa 6 kilometers permanent danger zone ayan igwa pa man mananggad ka ito ni nagkainarabutan kita dispes pagbaba mi uyan na ayan digdinan agi mi sa dakulao na highway na naligaw ko lang so agi sa inan lusot ka hali ka di sa Ligaspi sa in ka maagi ngani makaabot ka duman nalingawan ko na tay guning agi so digdi ka sa Buyuan sot ka sa Mabinit sa Matanag sa yan diretso na duman sa Daraga Alcala ano so dati yan sadit yan iguning bago dyan mahiwas sinik na maray sinik kumbaga magayon na ako niyan na view an mahiling mo mantang magayon na pakasemento yan tabi ano nalingaw ko lang kung hali ka digdi sa Ligaspi sa ing kamalusot sa ing kamalaog tanganing makaabot ka duman sa kuan na ito 4 lanes yun na highway yan na dyan sa may taludtod kan bulkan mayon yan kan saro nag motor kita day ko nakukuha so agi digdi so inagi ta so dati so yan sa Buyuan lusot yan sa may Matanag Mabinit yan sundo duman sa Daraga sa Alcala anatabi yan pero so bagong ito day ko na ako asay na niya kung garin nalipat ako kan agi kon sa ina ayan ano mahiwason an magayunon diyan sa kuan sa may pamitisan kan bulkan mayon in fact sa teritoryo an Barisbisan kumbaga sa Linderos kan 6 kilometers permanent danger zone yan ta diskubrehon ta naman an sa mga masunod pag libot-libot kita tabi sa tuyang kunyan paghanap din mga istorya lingon ta tibad kun yan ini ang nag-text igwaning aram ini ay Primex lidong tabi ang luwas sa Primex ano sa ina nga na ito so Primex tabi Sir Tito na San Andres
kung hali ka digdi sa Legazpi, pasiring ka sa Lidong, mawala ka. Yan, garimala og duman managad, mawala. Iyo, narumduman ko na, dispes ko niya na ito duman, mahihiling na. Iyo, nagtukad kami, iyo, sa Primex, mawala, mananggad. Sir Tito, na San Andres, yung Igo dumaning agihan, dispes duman na ang lusot mananggad. Iyo, tama sa may Primex. Salamat Sir Tito, duman an agikan, so sa wala, patukad, highway na ito, Dakulaon. Sundo nanduman sa Daraga. Yan, aragihan mo yung sa mga pinagkakwarehan, quarry sites dyan. So, nagkapirang spillway, yan. Sige, magayon yan na lugar na kunyan, na-develop na tabi. Kaya lang, so, feeder road palaog duman sa lugar na, day pa masyadong na kunyan, na regular, kaya dakul pa ang mga trabaho ka, Sir Tito, na San Andres, Diyos marhay na hapon, tibaad lamang maka-order sa imoning kabangang kilo, kasumasira mo na badi. Subako sa nang kunyan, subako sa nang masyadong dakulaon, puwertehon ito Sir Tito, masika ba nga sa nang kilo tabi, tayo sa nasukayakan sa kuyang pitaka. Pagpritos-pritoson lamang ang pagkaaga. Sa Kalabanga ka marinisor ito hali. Igo ako dyanin mga partidaryo Sir Tito sa Kalabanga. Vitalicio ang apelyido. Si Annalisa Vitalicio. Teacher siya sa sarong public school. Yan. Makukuha mo yan Sir Tito. Ika pa. Ikumusta mo ko ki Annalisa. Kunyang ko yan. Pinsan ko yan tabi. Si Annalisa. Teacher siya dyan. Kalabanga ang istada ninda. An ama, so ka itong defunto si Tio Sito na Vitalicio. Yan. Diyan an sa Kalabanga Camarinesor. O di kumusta na sana diyan tabi sa Indo sa tropa Sir Tito na San Andres. Padingnald, anong advice mo? Hilinga daw diyan sa Relos. O pwede na ngaya. Tanganing makakuha na kita kan sa tuyang programa. Salamat kan sa indog paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Biglisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay,